machal thei diu tia, i du ti hin cha ang lunglhai thei diu leu na. Ken three MLA so chu na. Tua hi, kithan bol a ka ke. Ati le, river so ka ma ka ti na chu. Hiti tobang a mi ngailu thei na. Thangboi Media hon te, lungset tah in, KH Min YouTube family hon jong, nei ngailu bang in, Thangboi Media hon na support un ti chu, chaina chaina, keima hin, nangho koma tina kanei, ka kipah e. Chapang kelsa. Kelsa hi, mutton to, choi. Nom chom chom a kan ne hon te bou e. Suka roti to, choi. Kelsa. Hello guys, tunia hi, eitia kimu khalou na, khalanga sei dinga, ka sopi hin, khalanga sei dinga, kan kote kimu tu, tunia hi. Tunia kong kimuto hon hi, lai hi ka sopi, ex mi to kong kimuto hon in, tunia hi, thupi valong chu hipon hijongle, apa damlou chungchang in tua hi keiho, apa, hung ol dom ta a chu keiho, ima bol thei ni hijongle, ka ga vet hin, go keiva ka chia ka ga vet jeng hin hijongle, Pathen in apa jong damna pen, tunia pa hi. Tunia kong kimuto hon kimuto, kipa jal a tunia hi chomcha kong kihoulim hon ding hi, tobang a si, puri ho kan ne hon ding, so, suka roti ti hi, si, kan ne hon ding, kelsa to, ipi hon tu hin, ne to kong kihoulim hon ding, apa na kona jo kan ne, pi ding, kan ti min he. Camera kiman ti hon kite. Ale, ex min, tuni nikho hi, i gamsung, namsung uva hi, Manipur context in kasei tina. Masapen in. Manipur context a hi, ken a tua, kiboina chungchang a hi, eiho kikah hi, boina khat hung um kit ta chu na. Ita MLA ho hin, ita amaho kikah sagu, eiho kikah sagu kitung hon ding hi, an bol pan kit in soi. MLA thum ho hi iti nagel am, amaho hi, mi pha nagel am hilou a le namsung, gamsung suse dinga namu am. Ati nagel sei ti mo. Hiche hi, kasei jing jing khat a chun, hiti mong, chuti mong um thei poi. Hitia kona lamkai lou ho nong, ana lunggim kit nong. Cheng le ipi nong, tabang hi, namsung uva hung vai ding ding hi. Ti ta pen ta khat te. Ahin tua separate administration ti, eihon demand bol. 10 MLA so kona hi, amahon, ngan ke ba kona hi. Mipin support bol uva, cheng le civil organization hon, nasatah a support bol, tuni chan a hi. Idan be really bol ham na. Ti chu hin, tun, tua MLA thum hin. Kuki Zo accept kabol poi ti hi, press release an bol na. Hiche chungchang a hi kagel a le. An bol kha chu koi ham ti le. Hmar hi in, ateng le Vaiphei hi in na. Hiche chu kave le hen. Eisang ten eikhao, Kuki hi in eikhao in, Kuki na gal eibol kum in na. Ateng le hiche lai a chu kasei ding khat na. Hmar MLA pa kagel hen lang. David Thek chu na. Ale, Hmar hi tia tha lou chu. Na pu na lou ham na. Hiche khat chu. Ateng le, Bungjing in time. Bungjing Varte. Ama hong chu kave le hen. Amu soi le ba chu an khen hen. A guard ho chu thi ke hen na. Pathen jal le nam mipi te ngailutna. Taona Pathen in asana. Atia thung su tham ha mai hin. Kuki hi na min tina bol. Nan na kihet lou vang a, na galmi ten na het, koi mi chu nahi ham ti het. Ateng le, Vaiphei pa kagel chun. Meitei san ten numei akai le le, keu chai ana. Hiche chu Vaiphei numei tin na. Ajeh chu Vaiphei a kai koi na. Hiche bang khat chu hi. Hiche chun ga sei lai hen. Sei kil sei val thum sei da, i lunggel sei lai hen. Na sir. Hiche chu Vaiphei kahet chan hin na. Kuki pom ko. Hmar kahet chan Kuki pom. Na, Kuki pom hen na. Ama vang, i lungtu uva. Alou le chun, kimachal thei lou tia, i ju ti hin, cha ang lunglhai thei lou leu na. Ken three MLA so chu na. Tua hi, kilhan bol a kage. Ati chu, amaho meeting chun, hinge lamkai khat hi represent bol a hi, kalung chun, Zo sese le, Hmar ho sese le, Vaiphei sese chu, ignore bol thei poi na. Amaho chu, iti bol thei ham, lamkai le bol, nam level a kona na. Hiche vang chu, lamkai hon decision dang tel le. Ole, tina gel a na. Henge. Hiche boina hi MLA thum ho hin, dangka, press release ang na. Bol kit na thu a be sei hen lang. Nam mipi te ho chu tu mo na thei ho na. Sulham le vang chu pa. Ti tama ho. Ti ho hin, i vote man tau hin na pe vang ho, sot kai hin na. Sot kai nau chu ma mo ta, thil phalou hin bol pa vang. Nampi genthei na na, kitu mo nung hi na. Tia chu, gasei dinga i pu pa u MLA hung hin ba te ho tong, avei u bang bang hung hin tina, ahin jouva, SN Biren, Dehdun pu sei hin ngai lut kit na, ma lang hin ngai kit ho tong na, nampi dinga, na ta khat hin. Thei lou ta chu, oh. Thei mo mo lou hin, ho dinga, pu na ta khat hi, keini hi Manipur in ko mal ko jong le. Tapona na le na, nam khan ko tapona na le chu, aga sei hon ni nam, chong chu. MLA hon jong, mi lunggel ho khel utin, nampi kitu ding ha tan bol utin, SA demand na wa separate administration i demand hi. Cha jong hi yam din lo le, yam ya am lo dan ke lo la ya. Eiho kipa boina sem hi, dangta ngah ding jong Pakai min in kitim in na. So, tenga le, ban ga chi kit tin na. Tuni kho hi, kipa, ka kimuto hon hi, ka kipa hon in na. Ita ka kimuto khang lo, phone ho thema kikeu va. Tia chu, ko ni kimang tuni kho hi. Naicha kihong span dona kona kache tia tunia kache u hon in, kimuto hon in. Kipa min ma lang mi fel ta hin. Subscriber lang he chi min tam fel ta khat hin. Themkhat chu, sopi u, pa ne vin na bol cha hi ma gong chim ni in na. Yang le, pa le mi ko ko hi na sa. Kipa me. Tuni kho hi, napa dammo kho, ni jat khai jat ho bang naboipi tam. Naloi le gol ho, hin, pan hin la hi u gam na. Bang hi, video ho jong tin namu soh kei uvin, pa dammo na. Ni se namu ding ong ta sin. Jong le, eiho, kikah hi, igenthei uvin jong le, jakhat jani hin tu, um jeng am hilou va le, tia sum le pai hi jong, ma tahsa tah hung ve jong um am na. Chan geiya, seipeh ding. Kisei jing hen lang le, pha vang ta ding hi lai na. 14 days, ni ho pa 15 days ti ho le ka. Ateng le, ani na, loi le gol na ve, hung mang ti na. Kangpong a chun kapa damlou thu kasei in ahivang, koima le, ti le ti tan te ki invite bang kana bol pon na. Ahivang a, tuni, tekahna, nangho bang na. Tia ngai nei ta, ni me me be na nang khat bang na. Tia ang chu. Nang hi, YouTube partner langa kiti le na. Toh kong pi do le. Amasapen na hi in, ateng le ani na in bom in hi na. Adang bang hi, aum behseh poi o. Loi le gol ti a, khosung veng sung lou la ti bang chu, ani chu um nai na. Sum le pai ti nang loi le gol bang mi ni ko. Ahivang hiti tah chun bang na. Hichu, eiho e, genthei peh e, jakhat jani cha jong le. Koi chun, dammo pen a chu, tekahna, for example na, kei ham bang khat jong chu kadammo ahi na. Loi le gol ho sum min pe ko, kagenthei ka sum kipe lou hi na, um dan khat chu jong le. Ihet, thu chu kihet na hi le, kidel to ding, del thei thei kidel to ding. Chi thei lou ho jong hi, ta hi ga pan ga kila khom hen lang hoi ti vang ga sei hi na. Kiti ti ti nei di hi na sa, um dan khat. Nang ham kei ham chunga mi jouse chu dammo hahsa nau hung lhung din thoi, ga kivet to di di u, YouTuber ho jouse jong. Ahilou le viewers ho jong ga kim ve na. Nge bro, he bro, kana. Ngailutna, lim la thei ma phone be a kibol to a. Ichan la pa tam ti jong chu, ga kidok to ti mong hen na. Ko na ka la tum lo te mi na chu. Mihem chu, mi ma kinem, kingailu cheh lou vang chu. Leiset na lai na chu, lungneo na komo nom din na. Avang chu chu, ahi ding mong hi ti jong chu. Dammo la la, Dammo la na danger pen na to na pa dammo hi na. Na to cancer chu mo tu te na leiset na dinga bui pen hi ga. Pathen in lampi pi hin go na na pa na. Damna hin pe he, kipa mong mong he. Sum le pai ko thei lou, hiche video ve ho jong kipa he he na. Hung thei hi na. Ama jong Pathen in damna hin pe in tin. Hung dam ding. Thei se na normal hung hi ding. Ga tin Pakai min in taona ho jong man cheu tin. Tin jong ga ni he. Amen. Tunia Civil Hospital a kache hin kei kamna ta bona. Ka kimuto ahi. Tua hi kima mukbang toh keu in na kan bol. Ahi, mukbang na na. YouTube hi. Genthei hahsatna tam a tam hi jo na YouTube bol lang na. Mi bang han sei a le, content a, na content hoi sum jan mu tam na. Hoi na subscriber tam tam, sum jan mu tam, ti ho hi tam ji a mai lou a le, sum na mu teu nin to nin ti ho mu jan sa. Ti chu um jing ahi na. Ajeh chu, henge, ui hin kibol lang sanga hi, lolhinna chet kinei hi na vang in na. Pathen jal in chan chan hoi te Pathen jal. Lam mipi ngai jal in, mi lungset thim jal in na. Ahin, iti cha chu ga kivah na thei lou le chun family ga na thei le se lai in na. Ei jong, insung hahsa te hi na, ting ting a na. Hia chu, tia YouTube income hong ti le. Phatseh nong kimu thei ti pon na. Video regular thum ham alo le views hoi thum ham ting le. After 2 months hong payment na hong thum ko hin na. Chong tam tam lo $100 hong hin na na le. $100 to Indian rupees nga lo mar le India ma ka lo ma ja tong lo le na. Hichu chu, koim khat dai lo le kithum mal cha kichai ji ta. Koi loi le golin ga kithopi a lo chu nan thu mong chu um da hi nai na. Um ji nai vang chu mihem kinem kan ki bang nai hi lo. Atam jo recharge jong hi loi go nei khumpi thei la, ei khumpi do na lai. Jo chu thu khom na ve na. Ele, eiho sunga hi boina nei tam a tam YouTube in hong a, he thei lou tampi mu jo na. Cho hong ko, cho hon, help ahin thum ji vem ole, tabang bang chun hin bolpi in sum ila ka pe the ti ho, abol thei lou ho ahin sei ji vem. Cho to, a category tabang khat kiti le um ning na. Abang khat chun community post e koi pi ti loi na. Chong chu mi chun a search ting pen a la he. Subscriber dung bia na. Ti chu sum du na ma me ko mi chun a value um thei na min. Ani ki ham bol na lo to na. Iti tunia ken na mo sa tabang khat min a charge la ji he vang ki vang. Cho chu ka koi pon na. Ahivang koi tabang khat. Hiti tah chu, hiti ga min ga bol mana nikhat ni a hung thum ma thu bol vang ka thupi poi na. Abang lu ta bol ho vang chu na, aman hung charge song kila poi na. Ata sia le chun respect ni tai ho kharcha hi chun la ta va le chun. Akibol pe community post en lang alo le chun te ka na channel a boina nei ham na. So bang te technical guru ki lo vang chu jo kham kham. Ena experience a ki share to a ki tho lai na. Apa e. Hichu YouTuber le ho hin, sang a neo ho, sang a neo ti tau ti na, hung kipanpi ho, a thei lou ho na, tua ga kithopi ji hi, kichate hi nau na, pon doh ahi, tiu ha na, mi bang hai, hung mo hi lum ve to, chu nei bol to ti le, kon that loi na, tong hung kipanpi chun, kan ha pu, ami ho vang chu kisei da tante. Chong he YouTube ma kana boi content hin, e vang vang pan ta, eiho la na, sopi u, Janglen na. Oi pu Janglen kho. Ma vang kho, mi u si kithopi em. Facebook le YouTube le na, technical lam ho ma ho, pa le. Koi tabang, ama number dei ma jong le. X min ko man kila de, mi ko man kila de na. Mi number tu, mi number tu kita tahu. Mi number ang ti dan te amaho mi pon tho khat na. Ahile, jok sat dan bol te. Cha hi jat bang nei ding te. Kibang. Ni ka dei in na bang na. Ni le ka ken lhom sa le in na. Lhom hao de thum de le ka ti. Thum chung vang chu ava na dong kai. Thum vang chu pom ti va le. Eiho population ngai chu te hi va. Thum ho ji dia. भैया, रोटी लेके आओ। रोटी। Ibang population kingai chu la ma thum le le nei bol le, guys, ipin ka comment in sei bol, thum le le bol nei bol. दो रोटी लेके ना। Sa ka, ei ban pha le se le, at least 15 ho nei di ka ti na. Se, ti le population chun mai thu am ti lo. Min bol. Tang khamul chu lo, ji som ni chan po ni ana ol mo lo. Ei ho ai pi. Khat le ni a ba ni le koi, na YouTube ma na ba de. 5 minute लगे बनाना है। और कुछ है क्या? पराठा लेके आना तो। हमारे सब रेडी है ना? Rice ki cho hin na, cho to mai na. Mi hao le ki. Oh, sorry. Pao ne ven. Chomkhat nan bol cha do na sa. Nan bol cha do kong kam le ni le. Tham sei di he pe se lo na ma cha. Mi ji ki ka to ma kan ma ti ni lo na. Le ka mo ta kha ni lo wa le kan su bo di ti ho ni na. Lo to min sei khel hi lo a le bol thil bol a thil hi lo na na mi ijat mi na na kam ga kha pi ding ho na. Thil ji lo a na na ti ngai lu na um lo so nung an ma na so a chu na tha yung hi lo so na. So chu bol lo ni ti ta a chu ipi chilai ho an sia chu ipi na lunggel mai. Penalty ti thu hi ama nong chim tan ke nong ka chim tan na. Avang a chu, chu, a kibol bol ta nga la chu position chu um ding ding ko na. Eng mi bang sei chi, ai hin na. Va chi sei ding han lang le, u pau neo ho ki na. Aman advice in bol chu, kei ka kipa na. Amo ta bang in ko lo ni kei ka kipa pi chu na. Aju chu mo hon tuni director hin ding title ho, kum jan kum khat struggle ma bol na. Thil het hi ta, kipa pi ma chu. Ai bang ai chini ko ki hin tik ni ama chu na. Sei lo a he na chu, kei sang a he thi ma chu, viewers am he su ke na. Iti bang mi a mi ki am na. Ama nang kibol ki he jing na. 1 minute. Ulu mai sorry. A kibol ki in bol ne na. Cha chu, aman mi noise ta ho bang a chu. Kei chun ima dam ka gel ko. Kei chun respect nei ta ka houpi hi na, aman gam ten sei bang a chu. Amaho chu ka sei dinga, da um ta ta hi na. Angol na bang kiti le. Eiho na bang a chu donbut ding thei, koi na bang khat hi le, bang donbut ding thei. Ahi bang an, ni koi ni ngol hen lang ipi bol to jong le. Ama ang chu, da um ta ni na chu na. Ngol le, bol khel le, lo ngai ka sei na. Ji dia kan bol, bol khel le sa ta ka sei na. Chu koi le. Ma di le ko, eiho, pasal la ding a han se loi le na. Si le da yo. Ma, YouTube a bol ho ko na. Chen ka wa request nong pat na. Ka sei ding na. Abe mo na sei ka dang ke channel a na. Eimi actor actress alo director na. Deep nei la. Na. Gal kipat na kona alo nei te san te cha lo no alo hai lo na khat e biang hi. Lekha cha mo la lo biang le kido nam khat na. YouTuber mi nam khat alo le actor actress mi nam khat a. Ata a gam khat a bol diu da lom hin, bol pouvin na. Ateng le mabana jong hi, tua na content ho na. Ga sei ding khat in, khat lai o a content na. Tulai a ding a hi nang ho hi, mi het khat hi na. Te bang ho hi, nang le kei i man gel jong le na, mi ding a mi het khat hi. Amaho hin, ken khat cheng ni chang le, themthu ho na. Alo i rai so hi, do jing hen lang. Hindi ta te English ta na pau ipi man thei bam na. Jo bol leu kati na dei sa ho. YouTuber leng hi ta ve ma ho na. Ti le gam le nam a mi ya khat hi ta va. Ale se le, lekha le su ji ngai na. Keiho YouTuber ho na hi lou a na. Kiloikhomna chi chi ho na. Ka dei pouve na. Keiho ka vang sei le kipa mai. YouTubers, social media platform le, tulai le, khang hi na na. Ya he, chi hi, min respect bol to. Ya he, voice alin ale jing ya. YouTuber khat, alo le team khat in hitabang a na. Mi khat social media an plus an post a le jing na. Adang ho YouTubers ho hilai Manipur context alo Kuki leng chu che lo na. Ya all India hi na. YouTuber jouse na hin ding thei man na chu. So jong hi plan ko. Eiho, hon hon bon panga na. Itai ipi Kuki kisa ta. Future hon jong bol di la. Ex future. Kon hon bon panga i pan pi va na. Eiho hi, chilanga u su ri vang he. Pu na um to he na. Ipi jong le, ima ban le Pathen in. In pui pe diu hin na. YouTuber lim ta ta hon jong. Sei cho, eiho. YouTuber ho la dinga tuni sang ba, ba chan jo ina thil jouse, ma active chat to. Ma ko. Tuni kimuto hon na, ka kihoulim hon, ka seina sung hon a, sei hel sei va, um mai thei na sa. Nang in, chulai ka hi, nang phat chomkhat conclusion bol hon ding khan na. Nang sei nom nia cha ta ni ang ka sei te. Tuni ka kimuto khan lou, tuni ka kimuto ni, nom bel sei jong tama ta ni nai vang ka sei chai jo lou ni. Next video ho, hung kibol kit ding a le. So video, ipi ham kan bol kit ham nalai le, ka kihou hon ni, tam tam ni na. Asung langa ka hung kihou hon ni, so video dang dang, midang pa dang te kan bol hon le. Ipi jong le, kipa min video chu sot tho de ta, angai jong a, angai jong a, jo to lo to, ka tahsan e, ni jong le. Tuni ni pon kipa um tah in, Thangboi Media in, kapa damlouna chunga ngailutna nei tah in hung vil a. Hiche langa hi hotel a eipui a ni, ipi pi ga ni pi a. Jong le, amun alemchang hi jong le, na, tuni ni ko nang dinmun, aboi hina chu, lo khat ni ga ni pi a, banga kihoulim nang hin bol hin, na. Hiche houlimna sunga chu, eima lunggel jouse hin, nangho lunggel lou chu nam min na kisei. Ya, sei hi kama na kihet hi matin. Ateng le, viewers ho kama ka ting na chu. Hiche tobanga mi ngailu thei na. Thangboi Media hon te. Lungset tah in, kei X-Men YouTube family hon jong. Nei ngailu bang in Thangboi Media hon na support na ti chu. Chaina chaina keima X-Men nangho kama ti na kan ni. Ka kipah e. Kipa e. Tuni ka kimuto hon na video, ayam te la hoi lou mai thei na. Jong kipa jal a video kan sem hon in midang pa dang te na hoi diu a nom tah hung kimuto teng a le, kalbi lam teng a hung kimuto teng hon a le, nam tah hin kisem in video jong sei ding ijakai ho chu chet chet tah kan bol hon ding chu lam teng a chun content jong hoi mong mong ding ta, teng a vet ding a jong nom ding ta e guys. Tunia ka kihoulim na sei khel sei vang ma jong le. Nangho jouse jong eingaidam, nang Pathen in eingaidam tin, nampi panna dinga ka seidoh. Hon um ma jong le. Chuti nga le YouTuber ho dinga, achom tah ka seidoh, um hon a jong le na. To jouse ding, phattheina um hitai no. Chan chu tante, nabon, nave jouse, nabonchauvin. Bye bye. Bye bye. Thank you. Bye bye.